lagining igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing grasya, kapayapaan at luguning Ginoo, mantabi kay kayungan. At kekan timurin. Kapatad kaniting Bayang Banwa 2026, palakpakan tayong Ginoo, king kapasalamatan tamo kay Happy New Year to everybody. Palakpakan tayong Ginoo. Pasalubong tamo king grasya, king kapasalamatan kaniting Eucharistia, antimorin tatabi ing marok, ing milabas, lalo na kay katamo. Kapatad kaniting solemnidad ng Maria, ing duning Diyos, at kay katang pagmasusyan, ing Maria ing kay katang modelo, ning Bayang Banwa, na king kapamilatanan ning pamamakibat, at king biye adinakena, king pamanese, king gilingesos ng dagolya, binyening king sarili. Bayo ta maging karapat dapat magmasusi karing badala misteryo, kikatapang aduan ng kayang pakhalulu. Aminan ko, King Diyos na mapamakalulu, at kay kapatad, may kasalang pina, ipamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulimitay panigapuko, kanwa na Mariang kapilanman viren, karing sablang anghel ang pambanal, at kay kapatad, ing panalangin niyo ko, King Diyos sa ginutanan. King Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king pamapataw da rin kasalanan, dalang tasanang gaking biye alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king kapamilataning banal ng pangaindo ning Nuana Virgen Maria, biriyan mong ipiggalog king meto ketawan, ing kalam ning biye alangangga. Kamtan minemansaning masikanang pamamilataning Virgen Maria, ngining king kapamilatana, mi pasubalyan kaming tinanggap king mismong panibataning biyemi. Yesu Kristo ng anak mo ang Ginoo mi,
ang mabibiyak maghari kambiang uting banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't kinlibro ning bilang. Inginu, migsalitaya kang Moises at ngana. Sabihan mo naman ini kang Aaron, ampon ka ring anak ng lalaki. Makanyan niyo lang bendisyonan, ding Israelito. Ngayong sumabi karela. Inginu, panwana na kayo at ingatan. Inginu, aslaganan na kayo sana, king lupa na, at pagkalubanan, king grasya na. Inginu, pakit na sana kaya kayo, ing lupa na, at danana na kayong kapayapan. Makanyan din ausan ning lagyo ko, karing Israelita, at ako, bendisyonan ko lang. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Kalulusa na katasanan ng Diyos at panwana na katamo. Kalunusan na katasanan ng Diyos at panwanan na katamo. Kalulusa na katasanan ng Diyos at panwana na katamo. At sunlagyasan ng masala ing lupa na kaya katamo. Kanita ing labwad, akilala na la ringdalan mo. At ding bansa, abaluro, ing makaligtas o paya mo. Kalunusan na katasanan ng Diyos at panwanan na katamo. Ding bansa magsayala sana, ampon pasidalit mitmong tula, ampat ika ing mimiray. Panibalan mo la king katuliran, ding sablang tao, ika ing tumay karing bansa, keti king labod. Kalunusan na katasanan ng Diyos at panwanan na katamo. O Diyos, bustan mong ding bansa, puryanda ka. Puryanda ka sana ring sablang tao. Bendisyon na nakatapasanan ng Diyos, hanggang king mikatakot na kaya, ring sablang sepo na ningyato. Kalunusan na katasanan ng Diyos at panwanan na katamo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karing Galacia. Dapat inyang miras na ing nituldong panahon, ing Diyos tinubod me ing anak na. Mibait ya king metong ababay, mibait ya king sakop ning batas, bana lang at bosanding sa sakupan ning batas, at bana katamong papalyaryan mayampun, antimong anak ning Diyos. Bilang katibayan, king ikayo, anak na kayo, ing Diyos tinubod niya ing espiritu ning anak na, karing puso tamo. Ing espiritong mamaos kaya, Aba, nga nawari tatang. Iti ing makapalyari, king ikayo, anak na kayo, e nakayupin alipan ko, at nung ing Diyos, giyawa na kayong anak na, ibiye na naman kaya kayo, ing sablang bangin tulit, karing anak na. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
magsalita yung Diyos kaning kaya katamong pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kaya katamo kapamilatan ning kayang anak. Inginuman tabiya ke kayo. At kekan timuri. Pamamasaking maya pabalita. Agpangkang San Lucas. Higaya ke kao Ginoo. King panonito, marapalang mintaring pastol karin Belen, at ikite karin ni Maria, Yose at anak ang makakera king lalabangan. Inyang ikit data, pe maritaring sablang dimdamda tungkol king anak. Ding sablang may karamdam, may nga pamulalala ketang balita rakarela ding pastol. I Maria pen, tindana noreting sabla at pibule-bulaya na king kayang puso. Meko na lakanita ring pastol. Paligayan din pumulyan ng Diyos. King sablang dimdamda at tengalan. Yang itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas ng Parmingo, inyang miras ng aldoma sirkumsisin niyang anak, pemalagwandeng Jesus. Ing lagyang binye na kaya ning anghel, bayuya pa, mi pangagli. Ing maya pabalika ning Ginoo. Iburi ka o Ginoo. Ding ang ano mo, ding dakila. Alleluia. Kaniti pong masayang bayang Banwa 2026. Palakpakan tayo pa aming Ginoo. Happy New Year to everybody. Bata pong masaya at magiliw. Arapan niyo na rin kasiping niyo, sabihin niyo, Happy New Year kapatad. Happy New Year keka. Masaya kung kaya bera kang ening 2026. Disnanta. Ita mo nga, po. At siyempre, pasalamat mo king Diyos kaniting kaya din na ning 2025 abinyan na ning Ginoo ke katamo. At nabiyangi, actually makakira na po akping king kaya bemikeni king kumbento, bala ng talakad ko, ali ko nga ko alas 12. Siyempre, niyang malakas na yung putukan, numano ko pa mo. Talakad, kay kanita, manalangin, pasalamat, kabang pakramdaman mo ring papakbong. Misan tamo king tatabi tala ring marok ay espiritu. Ay sandali. Meron po bang pilgrims dito na hindi nakakaintindi na Kapampangan? Sige po, magtatagalog ako. Nasanay po tayo na itinataboy natin yung mga masasamang espiritu. At para sa ating mga Kristiyano, siguro yung kabaligtaran. Magsanay tayo na papasukin naman ng Diyos sa buhay natin. Hindi tinataboy natin ang lahat kasi baka pati yung mabuti, may taboy rin. Mas maganda, paisanay tayo na papasukin ng Diyos sa buhay natin. Nag-iingay tayo para maitaboy ang mga espiritu, para maalis daw yung malas. Wala mo ng tuyo o sardinas ngayong araw na ito. Papasukin ang swerte. Tingnan ninyo, bilag-bilag may nakapolka dot dito. 3, nabilang ko. Para sa katawan, ano raw ang pampahaba ng buhay?
pansit ang sabi ninyo. Pero tingnan niyo naman yung kanyang pansit. Anong sahog niyan? Liempo, atay, hipon, toyo, maalat yan. Kailangan yung simpleng pansit na lang, ano po? At ganun din, tingnan niyo naman sa hapag ng mesa. Nung nandyan, ube, leche plan, ice cream, kalamay, sugar naman yan, di po ba? Pero kagabi, alos ko konting mga lalaki dito. Siguro, yan nga, ano ang iniinom? Red Horse, beer, alak. Meron kayong 12 fruits, ganon. Display lang yan, kalahati, masisira lang yan. Tigilan ng bisyo, umpisahan ng ehersisyo. Para sa kalooban, nung alas 12 ng kagabi, kung kayo naglundag-lundag, ay siguro, sabi ko nga, nung ikapitong simbang gabi natin, lumundag tayo sa leap of faith. Kaya tayong lundagan, ining lundag ng kasalpantayanan, katulad ni Maria. My dear brothers and sisters, today, we have a 3-in-1 celebration. Of course, liturgically, we celebrate the solemnity of Mary as Mother of God. Theotokos sa salitang Griego. Theo means God. Tiktein is bringer of God. Bearer of the Lord. Ibig sabihin, Mother of God, Ina ng Diyos. Naghahanap po tayo ng isang modelo para ngayong bagong taon ay makita natin kung sino ang ating susundan. First, Solemnity of Mary, Mother of God. Second, sabi ko nga, New Year. From 2025, 2026 na tayo ngayon, nagbago ang taon. Ganon din pangatlo, Pope Paul VI has established the January 1 celebration. We include a day of prayer for world peace. Sa maghapong ito ay panalangin din natin ang kapayapaan sa buong mundo. Ganon, ito ang binibigay ng Diyos para sa atin. At siyempre, bagong taon, mabigyan natin ng pagkakataon na magnilay tayo para sa ating yung the best ang mangyayari. Kaya ang gusto kong i-share sa inyo, the best of ourselves. Magsimula tayo sa the best. Ano po? Meron tayong listahan sa mga the best sa atin. At itang listahan karitang the best kay katamo, ne? Itang pekamayap kay katamo. Keng milabas, ating po pala nga kaklase, keng seminaryo, member ya kareng MOCA, Most Outstanding Kapampangan, Irwin Nucom in music, ne? Naman pa niya biyan. O pa niya ben ko pa mo nga na, ne? Meting ya kareng Kapampangan, the best Kapampangan, ne? May ausangan maging the best. Tayo'y tinawag na maging the best. Yun ping yung ibang sa Ingles, sa mag-asawa nung tawag nila sa kanilang asawa, my better half, sabi nila. Ne? My better half, bala mo ing mayap kong kayabe. Also, we are proud to say, the best of me, o ining intensyon na ng Diyos para kay katamo. Ito ang intensyon ng Diyos para sa atin, sa lahat ng larangan, sa work, architecture, family, discipline, that we may be the best in our calling. Ngayong simula ng bagong taon, siguro ito ang ating munang ipakita sa ating sarili. Merong sakristan si Bishop Ambo, nung bago pa siyang pari sa Smuan, na-assign siya doon. Merong siyang tinatawag na, yung sakristan niya, tawag sa kanya, the best. Louis Rivera po lagi. Taga sa Smuan niya po. Hindi kayo papunta po tayo pa po Caloocan. Nagpupunta pa sa Caloocan, sinasamahan pa ni Apong Ambo, Cardinal Ambo na ngayon. Kasi para sa kanya ang lahat ay the best. Ang lahat tinatawag niyang best, ay the best, sabi niya. Pag pinakain sila, ay the best. Ang sarap naman ng relleno, sabi niya. No? O kaya pag nagpunta ng simbahan, ay the best. The best yung choir, ang galing nila, sabi niya. O kaya naman, pag mag-bless nilang bahay, ay the best. May swimming pool pa, lahat sa kanya ay the best. Hirap sa ibang Pilipino, mahirap tayong mag-appreciate. Panay tayo kasi nakikita yung mali, yung palpak, yung masama. This New Year, let us see the best first in ourselves. There are bestsellers sa libro, in books. Yung mga bata, hindi na kayo mahilig magbasa ng novel, ano? Nung kaming nag-aaral, ay hindi naman dinidisplay yung novel namin. Singkarakal kay novel kanita, ne? Singkayari kami in 1 month time, ne? Kaya maka 5 nobela.
Nila nang mamasak na kabel, nepo, dening anak. Ala nakakapamasa librong. Kanita, dito atin tangausan bestsellers kareta, ne? Ngayon po, deng libro ng Bo Sanchez, then. O kaya, Richard Rohr, medyo malamo pa, ne? But we could say, best books yun, ano po. Ganun din, sa mga singers, may mga bestsellers. Natatandaan yung vinyl, yung plaka, niya pinating platinum, o kaya golden records, mga kanyan. Records ang pinag-ano nila. Yung, merong Beatles, diyatang Jukebox King and Queen. May collection ako, tapes and vinyl niyan, ano? Yung plaka. Meron pa akong Beatles, at saka at least Jose Marichan, yung luma niya. The best of Bee Gees, Air Supply, Jose Marichan. There are songs that are not good. Yung iba naman, maganda o galing sa kanila, but you know they have many top hits selling millions. Even in paintings. Mahilig po ako sa painting din. Ano po? Nagpe-painting din po ako. Kaya lang, medyo nanghina na ngayon. You know, Vincent van Gogh, a Danish painter in the 18th century, he painted hundreds of paintings. Sumikat yung Starry Starry Night niya. Kaya ginawa pang kanta yun. Akala ko ang title ng kanta, Starry Starry Night, but the title is Vincent. According to the name, first name of Vincent van Gogh. The best siya. Pero may top 11 paintings lang siya nung siya nabubuhay. But we still celebrate his best. Ano po? And of course, the greatest of all time in boxing. Sino? Muhammad Ali. He won 46 times. And of course, he lost also 5 times. But we do not talk how he lost, but how he won. They talk the best times of his life. Kahit na yung last 2 natalo siya kay Larry Holmes, we talk of his best. Ano? Also in our life, we don't want to be remembered not on how we lost, kung paano tayo nagkakasala, but on how we did best. That is the ultimate goal of our Creator. And as we begin this new year, 2026, today, let us look at our best. Kete Pilipinas, naning salaminan ng Diyos, ing best kawang istamo. Aliwaring mga lagong lugal o isla o mayamang natural resources. Doon itamong Pilipina mismo, ikayo, ako. Ne? King milabas a panahon, we did our best. Ne? Ay ang dami nating natutunan sa mga masama. Nabanggit ko rin kagabi. Tingnan nyo kung bibilangan ninyo yung grasya kaysa sa disgrasya of 2025, mas marami pa rin yung grasya. You know, since high school, I'm having a journal, ano? Ala nang mag-diary ngayon, eh. Munibat high school, mag-diary ko po. Hanggang college sila ng seminary, even up to now. Kaya lang, yung reflections ko na lang, di naman araw-araw yan. Siyempre, yung pag may time ka, na ano. Pero binalikan ko yung 2025 ko, mas marami pa rin yung grasya na binigay ng Diyos, ang mabubuting binigay niya this 2025 kaysa sa hindi maganda. Kahit na ako'y nagkasakit, ano po. 2 attitudes that we could bring the best. The worst in you. Adwang panugali na IBN ng Maya po, the best ating Marok kay katam. Number 1, negative. Siyempre, kaagad sinasabi na natin, matuwa na ako, kunang agyo, masakit na ang pong mabagal. Dakal na ako panamdaman, aray, ngayon siguro, di ko na kaya. Hindi ko na magawa ang ginagawa ko noon. Marami ng takot, pati ang pag-iisa. Kilingwanda na ako, ala na akong silbi. Lakota mo ito, diyang matuwatanan, Sabi nga ni Father Orbos, a cancer survivor din siya, the more you worry, the more you hurry to the cemetery. Sabi niya, the more you worry, the more you hurry to the cemetery. Potang dakal ka katatakutan, karing ka mabilis ka no, keng cemetery. Lele taming negativism. Yung pamaging negative, pessimistic, nepo. Be positive. Impungan na akong daya, B+. Something lang ako, be positive. Disir kay pa balo, uling disir pa misali ng daya, nepo. I think I'm getting older. Watutuwa na ako. Pero ngayon ko lalo maging excited. Uling balo ko na. Biyasa na ako. Usto na itanggawan ko. May biyasa na ako king pamagkamali ko. Sana yun yung attitude. The best in us shines out even in the worst situation.
But that does not happen if you just sit down in your sofa or just relaxing. Yung the best, lumalabas yan sa kadiliman, sa matinding kahirapan. You know, gold, ne? When I was in Macabebe, mayroong refinery doon, ano? Doon ka nakakita ng golden bar, ano? Gold bar. Kasi yung taga Macabebe, reta pong nikay dudurot la rin, maglawi la pong ginto, pilak, tanso, mga yan, ne? King Santa Maria Macabebe, ating refinery ka rin, ne? Remember, gold is being made and being purified in 1,943 degrees Fahrenheit or 1,000 centigrade, ne po. Gold is being tested and purified by fire. Ganon din ang buhay natin. The gold in you can be found not in a comfortable place, but in heat. Sa king kasakitan, karinta akakiting mayap, ne? Karinta lalong may papakayap. Remember this, my dear brothers and sisters, sa pagpapakasakit, sa sakripisyo, doon natin makakamit ang tagumpay. Even pearls, nakaprotekta ang shell, yung perlas na sa loob ng shell, ano? Pero tandaan niya, paano naging perlas yan? Pumasok ang isang maitim na sukal. Masakit yan sa katawan ng isang shell. Pumasok siya sa katawan niya, naging bahagi ng kanyang katawan niya. After a lot of frictions, after a lot of time, nandyan yan na naging perlas later on. Lalo na yung diamonds, formed within centuries with the greatest pressure of earthquakes, volcanic eruptions, and frictions. They are the brightest and being produced in tough times. Ngayon, my dear brothers and sisters, it is in this context that we are filled with hope. Pagkatapos ng maraming mga pagsubok na dinala ng 2025 at ng mga nakaraang panahon, yung pandemya, pinatubo, yung iba't ibang bagay, ne? Parang nahubog tayo dito. The best manifests itself in the top test. Even in our faith, lalo lang tayong nagkaroon ng malalim na pananalig, our faith remains. Si Maria, ang ating modelo, ang kanyang pananampalataya, pananalig sa Diyos, at lalong-lalo na ang kanyang pagbibigay sa sarili, yan ang naging dahilan bakit siya ang ating tinitingala bilang modelo ngayong bagong taon. When we trust, tulad ni Mary who surrendered her future to God with her gratitude. Mary praised God before seeing the full picture. She praised God that because everything made sense, but because God was faithful. And because of this courage, Mary carried Christ to a world not ready. She embraced a mission that demanded sacrifice. Ngayong bagong taon, the year changes, but God does not change. Ang taon ay nagbabago, pero ang Diyos ay hindi. Tiwala lang sa Panginoon. The future is unknown. We do not know what this 2026 will bring us, but God is faithful. Etabalo na ning paintungol, dapat ang Diyos tapat kay katamo. Salamat Ginoo, king binyemong bayong banwa kay kami. Mary always leads us to Jesus. Maria panineng tuturo Jesus. Tapang lang yan. Agyuta mo nga na naman datang. Let us entrust 2026 to her motherly intercession. Holy Mary, Mother of God, pray for us today and every day of the new year, 2026. Amen. Talakad tamo pong eni, pasyag tayong kikatang kasalpantiyanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos may ipaya. Linalang king banwang poniato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banal na Espiritu, mibait kanwa na Mariang Viren, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, kikatlong aldo sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabiyayang pomenga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pami sa makding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubli ng mering mete, at king biye alanganga. Amen. Ingin duning Diyos, king pekamaula ng bansag Maria, king kabangbaban at katapatan, bait ning anak na, ingalangang anak ning Diyos, ingamanong may katawan tao. Abayan tayo ngayon ka rin kay katang panalangin nga atang sumabi, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami.
Para king banal a kapulungan, mi kakablas kang Maria, bantapat tayang adalay Yeso Kristo king yato, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kaning sablang tao at sulalam ng kalingapan Maria, ban kanitang darat ang banwa, tamasan ta ing kapayapan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kaning masakit, ding pakakalulu, ding maligalig ang poding mipabustan, ban mipasangas na wanla king kapamilatan ning mayupaya ng pamangambil ning induta mo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kaning sablang pamilyang magmasusi king bayong banwa, makapakirakila sana king saya ning pamilya ning Nazareth, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Uig paning ginoming Yesu Kristo, pagrilan mo sa aring panlaning kay kang balayan. Amiti pon ban parangal king kabalbananin duning anak mo. Ing talapangabos mi mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katangdaon matanggapla, arapaning Diyos sa maypayang tuto. Tanggapan na sana ng Ginoo iting daon ka ring gamat mo, king kapuri ang puan kaligaya ni Lagyuna, ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo, O Diyos sa ipami, kay ka magmula at bigaganaping sablang kayapan. Pagkalubusan na kay kaming matulang magmasusi king piyestaning pangainduning Diyos, king nang makanano mo lang makapaw ng petak man kay kami, ring bunga ning grasya mo, kapamilatan ding bala na misteryo. Umewi ng gampanan kagam ning anak mo, makanyami mo namang sang matulang kamtan kay ka, ing genapanda ka rin banwa.
Tiyadan mi kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Ing ginoman tabi ake kayo, At kaya ka timurin, itas sila ring puso yo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit, Tunepin, karapat dapat ang pong matulit, sukat at makakabos, ing puryan, pasalamatan, at kapilan man, lukarin man o ginuba na ligpa, Diyos ang malugod ang pong maganaka, king kabamilataning ginuming Heso Kristo. King kabamilataning dapat ng pamanatuske kami, mi pagmulan king aldo antikaniti, pablasang king pamikatawa ng tao ning kekang anak, emang dinina ng dangaling, ayalang kapupusan ing matbudming pangatao, nunepa naman king makapagmulalang pangapakyagom, ampong pamilibayan da kaya ning kadyosan mo at ning pangatao may papalyarya na kayong mikabye alang kapupusan. Ulinita kambering sablang koro ringangiling banwa, daralit min kang tula at ikamingan ngaming pupuri. Pupurian da ko ba na pa, uling parati da kang kayabe, king pamaglakbe mi king biye. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altar ning lugod. Karine bubuklat para kay kaming banal na kasulatan. At pipiraswa naman ning tinape, at imong depata na karing kay ngalagad. Ulinita malan kami kay pa. Itupod may balang ng Espiritu, babo dareting daon, at papadirim nga kayabe miya, ing mismong katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa kanitang benging mi panganyayaya. Inagusto rin kay ngalagad, king meto nga pami sulu-sulu. Kinwaning tinape, pasalamatan at pinuri. Pirasonet binyene kanigay disipulos nga na. Kunanyiti ko nga natkananye, iting kanakong katawan, amidawan para kay kayo. At makanyan mo naman kay batingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karingking disipulo nga na, kuwan nanyiti ko nga nat minum ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at tingalanganggang tipan, ami bobo para kay karinganggang tao, banketa mi patawaran la rin kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako.
Pasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Yang iningganganan miyo mapumakalingig pa, ing makaligtas ang pamilasa, kamatayan, pangasuling mebye, pamitas banwa, at layan makasadya king salubong king kadwa ng panyatang. Niya darami kay kabilang kapasalamatan, iting mabye ang pondalise sakripisyo. Gawa na kaya sang metong alanganggang daon keka, at papalirian na kayong mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kambining no na Virhen Maring indining Diyos. Kambenang San Jose kayong esposo ding sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig kayong merenang kasopan na lang patahan at tingarapan mo. Uy pa, isa na nga ining pangabalik minubke ko, papamunga na ing kapayapan ng pong kaligtasan parking mabilgayato. Pasikanan meking kasalpantayan pong lugoding kay kang Santa Iglesia, ang kasalukuyang maglakbay kay tiking yato. Kambening kay kang Talasuyo, Leo 14 at kay kaming Papa, i-Florentina ang kayang sa bispo, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyo, king kang banal iglesia. Uy pa, pagrandan mo sa iting palaniting pamilyang pilurong marapke kang ining kaurasan, ikam gang sinimba, ding migoper, pasalamat, papanalangin, masakit ang pon miyango na biye. Balugod mo sanang tanggapan, king kang kayarian. Anong nuke manang maggamit lubos, king nigay mo alananga, king kapamilatan ng Kristong ginamaking uli na, pagkalubuking yato ing sablang bage mayap. King kapamilatana, kambena at kaya, kagom ning Espiritong banal, sablang ligaya dangal keka, o mayo payang igpa, ang gaking alanangga. Papagaling bayang pamikatagang ganiting bayang banwang. Manalang kangining mip ng lugod, kingig patang at banwang. kami Ginoo king sablang marok, malugmong ipagkalubing kabayapan king panahon mi. Banking saup ning kay kang pakalulo, parat kay mikabos king kasalanan, miligtas king kaligarigan. Kawang panay mi, payatang Yesu Kristo, kay kaming talapangabos.
Uling kaya kayong kayarian natin kayo payan ng po'y ligayang manggaman king alanganggon. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, emos balikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan may kasalpantayanan din kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyempong magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoong mantabe sang parati kay kayungan. At kaya kaan timurin. Ipakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. O ining ginutang Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Mapalad tapit ang sablang lalapit, tatanggap ang ponsasal pantaya kaya, Ginoo. E kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayot na ako.
panalangin kay batning pamakinabang. O Diyos, pami, pasalamatan na ka king banal na sakramentong matulaming tinggap ngeni. Mga intulid kaya sana miras king biye alanganga. Ikaming sablang matulang popori king Nona Virgen Maria. Induning anak mo at induning banal na iglesia. Itiadan mi kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Panalangin karing pamilya king panahon ning Pasko. O malugod a Dios kaniting banal a panahon ning Pasko. Adwan mi kaya kaing bendisyon mula ring sablang pamilya. Manano na sana yung pangamakabuklat na pilubluban Maria. Yang maging inspirasyon mi. Banibili mi ing sablang kapanaligan kaya ka. Manano na sanang intetagan na pilubluban Jose, yang munyeka panayan kaya kami, karing penandit ning kaligaligan at kayalan kasiguraduan. Manano na sanang imbiening Diyos, yang manyalangi karing sablang pamilya, kambening espiritu ning malasakit at lugod. Manano na sanang ingrasyang makapakilos king banal na pamilya, umuwala siya kaulan na laring sablang pamilya. Iti panalangin ni kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. O banal na pamilya ning Nazaret, Bisan medong anoring pamilyami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. Dakal pong salamat kay kayong sinimba, yung susunod tang misa kay Nepong Sabado, first Saturday, tang 6:30 a.m. Nepo. First Saturday, January 3, kanta Nepo susunod misa, batang anticipated, Mass 5:30, at magbalita na karing regular tang misa. Pati rin weekdays next week Nepo. Dakal pong salamat ka rin sa asawa mag-donate, Brother Bien Castro, mag-donate pong 5,000 pesos para kitang sound system pagwatang. Dakal pong salamat ka rin magsasaw ang pong mag-serve ka rin kay katang misa hanggang nangining Paskong pangabait at kaniti pong Bayang Banwa 2026. Yung ginawa man tabi kay kayo, at kekan ito timurin. po yung buntok yung masusing bendisyon. Yung Diyos, igpamigla lang kay katamo parati ng pamasalan ng daklat ng biyeta mo. Amen. Yung Diyos, anak, amibait para kay katamo parati nakatasan ng kakabos. Amen. Amen. At yung banal na Espiritu, king sala na, pasinaganing misin nyo king biye. Amen. At benisyan na kung may payong Diyos, ningig pa, ning anak at ning Espiritu Santo, Amen. ing misa midan may tanak king kapayapan, parating gagabanan, ding misinta mo king biye, lana kaniting Bayang Banwa. Salamat, King Diyos. Happy New Year to everybody. Happy New Year.
journey to